si Iring ug si Iro. Usa ka adlaw ni ana, si Iring ug Iro nagsabot nga manuroy didto sa usa ka palasyo nga adunay dakong kumbira. Matud pa ni Iro, "Iring, lami man ikaw nung adobong baboy. Manuroy ta dito sa kumbira sa palasyo." "Pero Iro, maulaw man ko kay basin og daghan kaayo og mga tawo." Tubag ni Iring. "Ay sus, walay ulaw-ulaw. Ako'y bahala. Mapasmo ka ng imong ulaw-ulaw diha." Ang pagpanghambog ni Iro. Ug tungod sa pagpamugos ni Iro, nikuyog si Iring didto sa palasyo. Sa pag-abot nila didto, nilingaw kaayo sila sa mga nindot o mga makalingaw nga mga kalingawan. Sige libot-libot si Iro. Gilukop niyag tan-aw ang mga kalingawan. Ingon si Iring, "Iro, naunsa man ka? Pagkaon man atong tuyo diri. Nagsigi naman yung tag suroy-suroy ani." Nitubag po si Iro, "Ay, pasagdi lang gud ko. Ako ba yan nadala nimo diri? Lakaw, paningkamot lang ug mo diha. Pero apil pud ko ining makakita kag pagkaon ha. Sige, diha na ka kay giganahan jud kay ko sa mga dula-dula uy." Walay nahimo si Iring. Naningkamot na lang siyang pangitag pagkaon sa sulod sa palasyo. Ug sa iyang pagpangita, nakakita siya usa ka dakong planggana nga naay sulod nga daghan kaayong mga pagkaon. Matud pa ni Iring sa iyang kaugalingon, "Salamat Ginoo, nakakita na jud kog pagkaon. Ganina na jud kong gigutom. Laina pud ni Iro oy, ipasagda naman ko niya." Apan tungod sa pagkabuutan ni Iring, iya usa nga gipangita si Iro para magdungan sila kaon. Bisan puwerte na niyang gutuma, gilibot niya ang tibok palasyo. Sa dihang nakita niya si Iro, iya kining giingnan, "Iro, dali na! Adto na nato tong daghan kaayo nga mga pagkaon sa sulod sa palasyo para magdungan tagkaon. Lamian jud kayo kaato ba?" Apan mitubag si Iro, "Nakakaon naman ko rin. Gitagaan mangud ko sa akong higala. Pero dalai lang ko ha. Kay ako ba yung nagdala nimo diri? Kung dili tuod na ako, dili biya ka makaanihi diri. So dapat tagaan jud ko nimo. Kanang unod pud ha, ayaw nang bukog. Tama rin?" Reklamo pud ni Iring, "Laina pud nimo Iro oy. Bisang gigutom na ko, giagwantan lang gud ni nako kay para magdungan tagkaon. Kay abi na ako wala na pagka nakakaon. Naniguron naman ay kag imo. O sige, diha na ka." Nilakaw si Iring nga adunay kahiuubos. Gibalikan ni Iring ang mga pagkaon ug gibusog niya maayo ang iyang kaugalingon. Ug nagdilapod siya biatch para pud iyang ipanihapon inigabot niya sa ilang balay. Apan paglabay sa pipila ka minuto, kalit lang nga adunay kusog ug lanog nga buto. Nagdinaganay ang mga tawo ug adunay nagbungkag nga gambalay. Singgit diri, singgit didto. Gisulong di ay sa mga kalaban ng palasyo. Maayo na lang kay nakahinay-hinay na ubaklay palayo sa palasyo si Iring. Ug sa iyang pagkadungog sa buto, kalit niya siyag hunong sa pagbaktas. Uy, hala, si Iro nakauli na baka to siya? Kaluoy po sa akong higala, uy. Baliko na lang na ako. Matod pa ni Iring. Ug tuod man ni balik si Iring padulong sa palasyo. Ug sa iyang pagdalig lakaw,
Nakadungog siya og usa ka agulo nga naadapit sa kabagnutan. Agay! Agay! Tabang! Tabang mo! Matud pa sa maong tingog. Pagkadungog ni Iring, iya dayon kining kisusi. Tingog sa akong higala. Uy! Iro, unsa na itabo nimo? Nasamad bandi ay ka. Ulat sa ha, mangitawag daon para akong itambal sa imong samad. Dali, aga kong tika, Iro. Hinay-hinay lang sa pagtikang. Ang mga pulong ng Iring. Basaylo ako, Iring, sa akong pakita nga arngilaad nga kabatasan. Sorry jud kaayo. Salamat kayo sa imong pagkamaayo sa ako Bisan sa akong nahimo, imo gihapon kong gitabangan. Ang pagpangayog pasaylo ni Iro. Ay higala maguti ka mao, nga di ka pwedeng pasagdan. Ingon anak nako, ginahatagan og bili ang akong mga higala. Ang mapaibnugsanong pulong ni Iring. Halos dili makaharong si Iro sa iyang higala tungod sa iyang dili maayong nahimo ni ini. Apan tungod sa kamaayon ni Iring, iya kining napasaylo o labaw sa tanan, nagkuyog na pud sila kung asa tong naay kumbira.